La gatita blanca y el gatito negro. Un amor sin colores. Había una vez, en un pequeño pueblo rodeado de colinas ondulantes y bosques frondosos, dos jóvenes gatitos cuyas vidas estaban destinadas a cruzarse. Uno era una gatita blanca como la nieve, con ojos azules que brillaban como zafiros bajo la luz del sol. El otro era un gatito negro como la noche, con ojos dorados que parecían reflejar las estrellas. Ellos vivían en extremos opuestos del pueblo. La gatita blanca, llamada Perla, pertenecía a una familia de gatos blancos que siempre habían sido admirados por su pureza y elegancia. Su madre, Doña Nieve, era conocida en todo el lugar por su porte majestuoso, y su padre, Don Alba, era respetado por su sabiduría. Todos en la familia tenían pelajes impecablemente blancos, lo que les daba un aire de nobleza. Por otro lado, el gatito negro, llamado Carbón, provenía de una familia igualmente unida, pero muy diferente en apariencia. Los miembros de su clan eran todos negros como el carbón, con miradas penetrantes que inspiraban algo de misterio. Su madre, Doña Sombra, era una gata fuerte y protectora, mientras que su padre, Don Carbón, era conocido por su carácter serio y reservado. Para muchos en el pueblo, los gatos negros eran vistos con cierta desconfianza, aunque nadie podía negar su valentía y lealtad. A pesar de estas diferencias, Perla y Carbón compartían una pasión común. Amaban explorar los alrededores del pueblo. Pasaban horas jugando en los campos soleados, persiguiendo mariposas de colores y trepando árboles altísimos. Juntos soñaban con aventuras y un futuro lleno de felicidad. Un día, mientras descansaban bajo un gran roble después de una larga jornada de juegos, Perla miró a Carbón con ternura y dijo: Carbón, ¿alguna vez has pensado en casarte? Él la miró sorprendido, pero luego sonó con timidez. Sí, pienso en ello, pero solo si fuera contigo. Respondió sinceramente. Perla sintió que su corazón latía más rápido. Ahora, al escuchar las palabras de Carbón, supo que sus sentimientos eran correspondidos. Entonces, ¿qué esperamos? Quiero pasar el resto de mi vida contigo, dijo Perla emocionada. Ambos rieron y se abrazaron, prometiéndose amor eterno. Sin embargo, pronto descubrirían que no todo sería tan fácil como imaginaban. Cuando Perla regresó a casa esa tarde, no pudo ocultar su alegría. Sus padres notaron inmediatamente que algo había cambiado. ¿Qué te pasa, hija? Parece que hubieras encontrado un tesoro, preguntó Doña Nieve, curiosa. Perla vaciló un momento antes de responder. Sabía que sus padres podían ser estrictos cuando se trataba de decisiones importantes. Madre, padre, quiero contarles algo. Hoy decidí que quiero casarme con Carbón, dijo finalmente, tomando aire. El silencio que siguió fue ensordecedor. Doña Nieve y Don Alba intercambiaron miradas preocupadas. ¿Con quién?, preguntó Don Alba, incrédulo. Con Carbón, el gatito negro. Él es amable, valiente y me hace muy feliz, repitió Perla, ahora más nerviosa. Doña Nieve sacudió la cabeza lentamente. Perla, entiende esto. Somos una familia blanca. Nosotros representamos la pureza y la armonía. Casarte con un gato negro, eso no sería apropiado. Pero, madre, él no es como los demás dicen. Es dulce y bondadoso. Además, nos queremos mucho, protestó Perla. Don Alba intervino con firmeza. Es mejor que olvides esta idea, hija. Las diferencias entre nuestras familias son insalvables. No podemos permitir que te cases con alguien tan distinto a nosotros. Perla salió corriendo de la sala, con lágrimas en los ojos. Nunca había sentido tanta tristeza en su vida. Por su parte, Carbón se enfrentó a una situación similar cuando intentó hablar con sus padres sobre su amistad con Perla. Padre, madre, quiero decirles algo importante. Estoy enamorado de Perla, la gatita blanca. Quiero pasar mi vida con ella, dijo, tratando de mantener la calma. Doña Sombra frunció el ceño. ¿Con una gata blanca? ¿Acaso has perdido la cabeza?
Somos una familia orgullosa de nuestra identidad. No puedes mezclar tu destino con el de ellos. Exclamó. Carbón bajó la cabeza, derrotado. Sabía que sus padres tenían buenas intenciones, pero no entendían lo profundo de sus sentimientos. Después de aquellas conversaciones difíciles, Perla y Carbón decidieron separarse para evitar problemas mayores. Perla intentaba distraerse ayudando en casa o jugando con sus hermanos, pero cada vez que veía un gato negro caminando por el pueblo, recordaba a Carbón. Por las noches, miraba por la ventana pensando que él estuviera allí para consolarla. Carbón, por su parte, pasaba largas horas sentado frente al lago cercano, observando cómo el rostro de Perla se reflejaba en el agua. Cada vez que veía un destello blanco entre los arbustos, su corazón se aceleraba, esperando ver a Perla. Pero ella nunca apareció. Los vecinos del pueblo no tardaron en enterarse de la historia y comenzaron a burlarse de ambos. ¡Ja! El gatito negro y la gatita blanca. ¿Realmente creyeron que podrían estar juntos? Decían algunos, riendo. Perla y Carbón se sentían aún más solos y rechazados. Un día, Perla decidió salir a pasear sola por las colinas. Necesitaba despejar su mente y encontrar un poco de paz. Caminó sin rumbo fijo, absorta en sus pensamientos, hasta que llegó a un acantilado peligroso. No se dio cuenta de lo cerca que estaba del borde hasta que pisó una piedra suelta y resbaló. Ayuda. Gritó, agarrándose desesperadamente de una rama que sobresalía del precipicio. Sus patas temblaban mientras intentaba sostenerse, pero sabía que no podría resistir mucho tiempo. En ese momento, recordó a Carbón y deseó con todas sus fuerzas que él estuviera allí para salvarla. Mientras tanto, Carbón estaba cazando cerca del bosque cuando escuchaba los gritos de auxilio. Reconoció inmediatamente la voz de Perla y corrió hacia el lugar sin pensarlo 2 veces. Cuando llegó al acantilado, vio a Perla colgando precariamente de la rama, con lágrimas rodando por su rostro. No te preocupes, Perla. Voy a ayudarte. Gritó Carbón. Sin dudarlo, trepó cuidadosamente por las rocas hasta alcanzarla. Con delicadeza, la sujetó con sus patas y la llevó de vuelta a un lugar seguro. En ese instante, la familia de Perla llegó al acantilado, alarmada por su desaparición. Vieron a Carbón cargando a su hija Perla. Gracias por salvar a nuestra gatita. Nos hemos dado cuenta de que el color de tu pelaje no importa. Lo que realmente importa es tu corazón. Dijeron Doña Nieve y Don Alba, con lágrimas en los ojos. Carbón dijo tímidamente. Solo quería ayudar. La quiero mucho. La familia de Perla abrazó a Carbón y le pidió disculpas por haberlo juzgado mal. Desde ese día, ambas familias decidieron dejar atrás sus prejuicios y aceptar el amor entre Perla y Carbón. Incluso los vecinos que antes se burlaban, aprendieron la lección y dejaron de molestar. Poco después, Perla y Carbón celebraron su boda en una ceremonia mágica en medio del bosque. Todos los animales del pueblo asistieron para presenciar la unión de 2 corazones que demostraron que el amor no tiene colores. No importa cómo nos veamos por fuera, lo que realmente importa es lo que llevamos dentro. Ser bondadosos, valientes y respetuosos es lo que nos hace especiales. Hasta la próxima aventura.